Cardom pini prime time than bang pinili merin han sepi non arjik tha birtang ton pen. Pini Casa Stadium adung Karlitang Khorsing terang Chikimo Amir Biri along Karlitang Khorsing terang akumlin apan non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang arideng pen Mira lekpen archo ponsi ingdeng trokebra trok Karlitang Khorsing terang kicheng si Karbi Anglong Autonomous Council CEM apan kachikimo asai deng pon labangso chikimo asai along kaprek asong mate adhorom pen kacharhe gita pat Bible ang deng kaporhi kirtan pat lokhimon akardom Guru Granth Sahib pat lapen Quran pat hai hui porhipon pini labang so asaya long chitong dun EM Amar Singh Tiso EM Roton Teron MAC Dor Singh Ronghang MAC Richard Tokbi abarim MLA Bidya Singh Ingleng lapen kaprek kethe keding council choko maratum Lakha Sirkep Amreng constituency kaparlo inpo arong along inut Ines ing tipi amena ka chipaduk pen ajok kulat ingpu pon pen osomar bang Sirkep atum apan chipareng i ning arong meme alam lake labangso arong along kulat ke theka vedet pen ajok rat kisung chitong nanglo ancho takali labangso akulat along jesemet kinang ji peri lapen ke arniwang hemalong ke chua son longpon anparta sakijun akulat sitami ladakamasi do phit lo Choro reun e athe ili karbia khaya longta la son abang phika che paduk ason Charlie dunlote kerengji atowar mate awarsai do Jirikindeng pen onward milik 365 News India Phaikuni ni phai inkoira trok CR ni West Karbi Anglong Lakha hini Amreng constituency kaparlo Ulukunchi community hall along Kichengsi Amri BJP Mandal Committee lapen BJYM atum klembang amai padopon Sarthe lekthe pen amai chari pon along alohi aman pen Amri constituency MAC di Uphing Maslai Amri VDC chairman Basa Kro BJYM district committee alom rongpi Socheng Tiso lapen ongdung atum chetongdun non kebang ji MLA kilit ahut koson pensi ke ongdung awot pen chepahai ponji ma pu aputhak Mayalong MAC Uphing Maslai pen lamthe jaipon News Desk Report 365 News India BJYM के क्लेम के दाम मथे कपांगदांग ponji aphan pinik Kopili Mandal Committee BJYM atum Kichengsi Executive amai Khironi Agriculture IB asahem along Maika Nipon pedok Bangso amayalong Ramesh Thapa Maipu BJYM Kopili Mandal Committee pen Maichari pon along BJYM Kopili Mandal Committee Kongchun bang Joyram Bahadur Chauhan pensi aluhi pachini pon Bangso amayalong BJYM West Karbi Anglong District Dihin Rimbang alom rongpi Dhon Singh Tiso BJP West Karbi Anglong District members Dharmender Chauhan OBC Marcha District Amaipu Socheng Tiso BJYM Kongchun bang West Karbi Anglong District Dhrudev Chauhan Meipu Kopili Mandal BJP Baburam Rongphar Kopili VDC chairman lapen ke ongdung BJYM klembang piatum chitongdun pen RDCP dun rinti bangso amayalong BJYM ke klem ke damate kapangdang ponji aphan BJYM klembang piatum angbong chithan chimumpon Keroni pen Joyram Kathar 365 News India Lakha Krepo Mahamaya constituency angkang kilometer pho an bakahelo Sakoli Tiso arong Amikar Mailu rongpi ningkan trok sirkep an pleng tanglo lapen kesar ki kriapor nangle tanglo Pini nilitum 365 News India pherangke pen kahumri dam ahut alangli Mailu rongpi pen kachithan atengke alangli ningkan pho an bak apor pen pail sake so kacholong lok ajok non kesar apor pinang an kisung chechak nanglo Adun thu alang li pen puthot nang kache thandun alang li chorta labangso apir the pen kache otekang ajir ding olo lapen osomar atumta ningkan plikep an bagdupo hem kache wangwe alang li non ke sar ki kri apor inut vetsi labangso apir thelong hachi du nang bompu nang chi thandun lapen labangso piles akiso kiso det abang phu mailu rongpi aphan alang li bong aki bi pensi dora bomlo
lapen kido kitak ahem kaching thang ape ari pen chenglok kisung chichak nanglo la so jok kiso det abangphu mailu rong pi pen Karbi Anglong Autonomous Council along man kido CEM tuliram rong hang lapen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM lumsing teron aphan kiso kachelangji aphan nirap nangji lapen nilisopo atumta nahok le dotame hem chewang thuji aphan mailu rong pi ahin pen chuningri pedopon votungaji pen anan be 365 News India Pini anerlo porphai isi malom pen langlokso pathu aklam along langlokso sakti kendra lapen Renughat Sakti Kendra atum chepatir piponsi mass joining amai pedopon Korkanthi BJP Mandal amai phu doloi ingti chepahem phu pon amaya long aluhi aman ben EM Raju Tiso chetongdun Anparda Korkanthi VDC Chairman Khogen Tiso Korkanthi Mandal Achunbang Dorsing Ronghang Chunbang Chandra ingti atum pen danglok penang anman peng kedo abang phu abang phi atum chetongdun labangso kachepa okedeng amaya long bang rumpet bang trok nerkep rasirkep abang phu abang phi atum kaprek rachari asong pen COC BJP along chepa okdun lo alang litum methang asong aphan anning ka che thekawe lapen BJP rachari asong atum kaching thor amu ke klempon ke thek long ajoksi BJP along chepa okdun lo pusi ningje pon maya long aluhi atum pen lam theke jai pon ke BJP asorkar ke keplang ki dok sitame kilang paching bar pon asorkar lasi kaprek atum sitame BJP along wang bomlo lapen Kewangji MLA kilit ahut sitame BJP arachari asong atumsi highway popu than ponsi mesen pen mai pachun pon Samilang so pen jirsong terang 365 News India Langlokso hawar long thang development labusan iklem pun thengdam nongde la pente non bangke la Bharatiya Janata Party government bangde central government pen chenglok state government la pen ladak ka benglong council long kustame honorable CM ke tulon hang sepahin bu kondet pen api bangke along homosti pen chenglok dak korkanthi kustame penang an development ason among iklem pon labusan ke thengdam long do si laihui thengdam long pen bangsin dil tumta non bangke ning chi thelo je BJP सरकार तुम के कामर सरकार ऑनरेबल CM के तुम महंग नेतृत्व सरकार काम एकले सरकार तो लपुसना कि में ठेगोंसी अलग लिटुम पिनी भारतीय जनता पार्टी लोग नहीं गंदम कुसी लांटे चपटलाम बस Non Kewangji Inter District MAC Cup aphan Nomati MAC team atumpen chesik chedang pon bangso chesik chedang pon along chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Inghi, VDC Chairman Dhorom Singh Crow, Kasa Dunmai Phubor Singh Crow, Lapen Contractor Mintu Bora Atum Ahin Pen, Jersey, Boot, Shock Lapen, Ball Haihuita, Pathu Atum Aphan, Kipimate, Kipanong, Pipon. Lapen Tenon Kewangji Inter District MAC Kabalong, Kipathu Kosonsi, Kachipahai Ponjima, Lapen Aron Atang Haihuyalam, Chithan Pon. News Desk Report, 365 News India. Nomati constituency arlo along pini niritum nomati an kadu we niritum chingwai chingsai pon sidak jersey kelans man kenang sot ko jani si pini niritum jersey lans lo basi niritum along dak player sitamelo practice bom lo basi niritum homosti constituency pen sitamelo niritum dak chisik chingdang pon lo lasi non niritum ke phuluni pensi chipuri pusi arjulo lasi niritum sitamelo niritum players atum han sitamelo discipline ko sonma kadu sitamelo practice bom hotame than pon lo je football pini Karbi Anglong arlo sitamelo CM tuliram ronghang ke japon sports culture so kepache than la kepache thang niritum Teglong lo lasi kebang jiarni sitamelo nilitum dak nomati homosti pen sitamelo la so kabalong kecepati dun si pansemai cisik cedang pon Central Government pen District Rural Development Agency pu a department pen aningkanwang ta rong rup arlo kapaching thorji lapen kiduk de darat chongdat chotelo chot pensi
akai arjon choboche dun ahem tun BPL atum aphan kapanong pipon kedo kethak ahem so Indira Awas Yojana lapen non ke Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin pu awar sai pathik ponlo sonsi lakha krener kep Lumbajong MAC constituency angkang manja ahi thi pen kilometer ingkoi kahelo lakhahini bithipang diliterang LP school polling station keparlo kalitang sar hanse asupo ram hanse kalitang sarthe kramsa asupo mondo kramsa atum aphan ningkan suri kreke thompen ningkan suri krepli aparman kepanong pi Indira Awas Yojana ahemso ajak dingkloi apita kepatangte det abirta 365 News India pen birta kahumri dam apor ahut Jijin so meme mekri bu proof an pinsi thekdam long block development officer mate BDO junior engineer gram sevak atum lahaya sai kilang chari dunji aphan arpudokok apita lapuson saiba oi nangke dokoke manghu dame me lapen therak me binong lasi adai ke dovek abang pi atum aphan sarkar aron ateng sodak pen insai si adai sita envek nangji pusi kisung ke boy tektik abang pu arat atum aning kipung alam the 365 News India birta longdun manja pen raja sanse 365 News India labangso aroy ajir asai pini mensing rong pipen jalin ponsi rong ahi dido anda chelang pet pen rot patang pon popusi bangso asai deng pon pinpor me labangso asai kepang cheng pon pen rong asordo anta akirab long pon po lapen sok kiroy mati hem kache pon long ta krab jin popusi jalin pon abang phu mensing rong pi ahin pen 365 News India apherang ki aphan than pachini dun Votong aji pen anande 365 News India Pini abirta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurwang thu